Allah Subhanahu wa taala pada saat ini. ولا يمكن أن تخدعه أبدا. Maka tidak mungkin Allah Subhanahu wa taala akan menyia-nyiakannya. يعلم ما في قلبك. Allah mengetahui apa yang ada di dalam hati kita. إن كان خيرا خيرا. Apabila dalam hati kita baik, وإن كان شرا apabila itu شرا. buruk, maka buruk. نعم. فهذا المجلس مجلس القلوب. Maka majlis seperti ini adalah majlisnya hati. ليس مجلس أجساد. Bukan majlis cuma sekedar dengan organ tubuh kita. لأننا نتعامل مع رب الأرباب. Karena kita sekarang sedang bermuamalah bersama Allah Subhanahu wa taala. جل جلاله وتعالى في Yang علاه. Maha Agung dan yang Maha Esa. فالسعيد كل السعيد الذي يجعل معاملته مع ربه معاملة الطالب الفقير المحتاج. Kebahagiaan di atas kebahagiaan adalah orang yang dia menghadap Allah Subhanahu wa taala, dia menganggap dirinya adalah orang yang miskin dan sangat membutuhkan sesuatu. إذا جاء أحد من أهل الدنيا فقير من أهل الدنيا إلى غني من أهل الدنيا تراه يضع رأسه ويتكلم بخشوع ويطلب ويرجوه لكي يعطيه شيء يسير من الدنيا. Ibarat ada orang yang miskin datang kepada orang kaya. Dia datang kepada orang kaya dengan tawadhu, dengan nundukkan kepalanya. Dia dengan ngomong dengan lemah lembutnya. Biar apa? Biar dikasih oleh orang kaya sesuatu. Allah, فكيف بأغنى الأغنياء. Bagaimana kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Kaya? أنتم الآن عندما بدأتم بالمولد من أوله لآخره كنتم في دعاء. Dan antum sekarang di saat antum memulai membaca maulid dari awal sampai akhirnya dan antum dalam keadaan berdoa kepada Allah. هل تعوده بحق باضطرار بحاجة؟ Apakah doa itu akan kembali kepada kalian dengan sungguh-sungguhnya kalian? أم أنك تعوده وأنت غافل؟ Apakah doa itu kembali kalian sedangkan kalian dalam keadaan lalai? وقد حذرنا النبي عن الغفلة في الدعاء. Maka Nabi SAW telah memberikan kita hati-hati. فقال في الحديث إن الله لا يقبل دعاء من قلب غافل الله، غافل عن عظمة الله، غافل عن جلال الله، غافل الله مشتغل بشيء آخر مع صاحبه يضحك وينظر هنا. لا يقبل الله دعاء هذا الإنسان. Di dalam hadis sahih Nabi Muhammad SAW bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak menerima orang yang ghafil dalam keadaan berdoa. Orang yang lupa di saat dia berdoa, dia malahan sibuk dengan orang yang di sampingnya, dia ngobrol, dia berbicara dan melakukan hal-hal yang bermanfaat, sedangkan dia tahu bahwasanya dia sekarang lagi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allah في هذا المجلس فتح لكم أبواب الإجابة. Allah Subhanahu wa taala di majelis ini telah membukakan kepada kalian pintu-pintu mustajabnya doa. بالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Dengan kalian bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. يقول سيدنا عمر بن الخطاب إن الدعاء موقوف بين السماء والأرض حتى تصلي على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu berkata, sungguh doa kalian itu berada di antara langit dan bumi, tidak akan terangkat sampai kalian bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وأنت تحضر في هذا المجلس ولا يجاب لك دعاء عجيب. Gimana kalian hadir di majelis ini sedangkan doa kalian tidak dikabulkan oleh Allah? Sungguh mustahil. لأنك تحضر عادة ليس عبادة. Sungguhnya kalian datang ke sini karena adat, bukan karena ibadah. نعم تعودت تحضر مجلس بس صلوات وطعام والسلام عليكم. Karena kalian udah kebiasaan setiap minggu datang majelis, duduk, makan, pulang udah assalamualaikum. لا Tidak, لا تفعل هكذا. jangan jadi orang seperti ini. نريد منك أن تستفيد. Kita ingin kalian ingin mengambil keberkahan atau mengambil manfaat. نريد منك أن تفوز. Kita ingin kalian akan menjadi orang yang sukses. نريد منك أن تكون من أصحاب الإجابة. Kita ingin kalian menjadi orang-orang yang doanya diterima oleh Allah. نحبك ونريد لك ذلك. Kita cinta kepada kalian dan kita menginginkan kalian seperti itu. فكن منهم إن شاء الله. Dan jadilah seperti itu insya Allah. كم صلينا على النبي في هذا المجلس؟ Berapa kita bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW di majlis ini? كم صلوات؟ Berapa kali solawat?
ربما 1000 ها؟ mungkin 1000. مجموع الصلوات كل واحد منا كم صلى هذا 100 هذا 50 ربما 1000 صلوات ما شاء الله. Dan kalau dibagi mungkin ini membaca 100, ini 100, mungkin semua lebih dari 1000 salawat yang kita bacakan kepada Nabi Muhammad. والصلاة الواحدة الله عز وجل يصلي عليك بها كم؟ 10 صلوات أي 10 رحمات. Sedangkan salawat satu aja kalau Allah Subhanahu wa taala terima, maka itu akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dengan 10 kali salawat, yaitu dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. إذا 1000 صلوات صلينا هنا معناها 10,000 رحمة من الله عز وجل نزلت علينا في هذا المجلس. Sedangkan jikalau kita sholawat 1000 kali, maka artinya 10.000 daripada rahmat telah turun di majlis ini. قال العلماء رحمة واحدة لو نزلت تكفي أهل الأرض كلهم. Jika sebagian ulama berkata, jikalau satu rahmat aja turun di pada muka bumi ini, maka sudah cukup bagi bumi ini. فكيف ب10,000 رحمة؟ Bayangkan bagaimana kalau 10.000 rahmat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah على نعمه التي لا تحصى. Segala alhamdulillah atas nikmatnya Allah Subhanahu wa taala yang tak terhitung. وهذا المرحوم بهذه الرحمات يعذبه الله عز وجل. Orang yang telah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dengan rahmat ini, apakah dia akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala? لذلك النبي عليه الصلاة والسلام يقول البخيل من ذكرت عنده فلم يصلي عليه. Maka karena itu Nabi Muhammad SAW telah bersabda, orang yang bakhil, yang pelit itu adalah orang yang di saat namaku disebutkan di sisinya, maka dia enggan untuk bersalawat kepadaku. بخيل على نفسه بالرحمة. Dia pelit terhadap dirinya sendiri atas rahmat Allah Subhanahu wa taala. بخيل على نفسه بالأمان من العذاب. Bakhil atas dirinya sendiri, sedangkan dia dengan bersalawat diamankan daripada azabnya Allah Subhanahu wa taala. بخيل على نفسه بالإجابة. Pelit atas dirinya dengan pengampunan dan penerimaan doanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Miskin sungguh orang ini, orang yang sangat perlu dikasihani. مسكين كثير. Ini orang yang sangat perlu dikasihani. محروم. Ini adalah orang yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ونسأل taala. الله أن لا يجعل فينا محروما إن شاء الله. Semoga Allah Subhanahu wa taala tidak menjadikan kita adalah orang-orang yang diharamkan oleh Allah daripada keberkahan itu. ولكن نريد منا أن نعظم هذا المجلس. Tapi kita ingin salah satu setiap dari kita ini untuk mengagungkan majelis seperti ini. لأن هذا المجلس مجلس سنة النبي صلى الله عليه وسلم. Karena majelis seperti ini adalah majelisnya sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. لأن النبي في سنته أمرنا بالصلاة والسلام عليه. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya memerintahkan kita untuk memperbanyak sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. صحيح أو لا؟ Benar apa enggak? صحيح. Benar. نعم ولكنه أيضا مجلس الفرضي. Ya, مجلس الفرضي betul. الواجب Ini adalah salah satu majelisnya kewajiban. أكثر من السنة. Lebih besar lagi daripada sunnah. لماذا؟ لأن الله أمرنا بالصلاة على النبي. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan kita bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أمرا وواجب علينا أن نمتثل للأمر. Maka wajib dari kita untuk mematuhi perintahnya Allah Subhanahu wa taala. فهذا مجلس الوجوب الفرض. Ini adalah majlis yang wajib yang harus kita hadiri. نعم إذا هذا مجلس الفرض والسنة ومجلس الرحمة والإجابة. الحمد لله على هذا المجلس. Maka majlis ini adalah majlis wajib, majlis sunnah, majlisnya rahmat, majlis tempat Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa-doa kita. Maka bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat majlis ini. وليس من الأدب وأنت في هذا المجلس العظيم تتكلم مع صاحبك أو تلعب أو تضحك. ليس من أدب. Maka bukan daripada adab di majlis seperti ini kalian berbicara kepada teman kalian, bermain sesuatu yang tidak bermanfaat. بل عظم هذا المجلس لكي تكون من أهله. Maka agungkanlah majlis seperti ini supaya kalian menjadi ahli daripada majlis itu. فتكون من أصحاب السعادة. Dan ente akan menjadi orang-orang yang bahagia di dunia dan akhirat. وهذا اسم المجلس مفتاح السعادة. Dan ini adalah nama majlis ini adalah kunci daripada kebahagiaan.
أعطيناك المفتاح. Ini mereka sudah memberikan kita kunci. ما هو المفتاح؟ عظم ما عظم الله عز وجل. Apa itu kuncinya? Kuncinya adalah kita mengagungkan apa yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Maka barang siapa yang telah mengagungkan syiar-syiarnya Allah, itu adalah tanda bahwasanya di dalam hatinya terdapat ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. وإذا عظمت ما عظم الله سبحانه وتعالى عظم ما عظمه النبي صلى الله عليه وسلم. Apabila kita sudah mengagungkan apa yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka patut seharusnya bagi kita untuk mengagungkan apa yang diagungkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أحب ما أحبه النبي صلى الله عليه وسلم. Mencintai apa yang dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. افعل ما فعله النبي صلى الله عليه وسلم. Lakukanlah apa yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ومن أكثر ما كان النبي يحبه عليه الصلاة والسلام الصلاة. Dan sesuatu hal yang paling dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah salat. وجاء في حديث رواه لنا الإمام مسلم في صحيحه. Hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Muslim radhiyallahu taala anhu di dalam hadis sahihnya عن سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وأرضاه yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu بأنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم. Pada suatu hari beliau bertanya kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فقال يا رسول الله أي الأعمال أحب إلى الله. Dia bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, apakah amal yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala? فقال صلى الله عليه وسلم الصلاة على وقتها. Maka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, salat tepat di pada waktunya. أردت تريد محبة الله تريد محبة النبي. Apakah kalian menginginkan keridhaan Allah dan kecintaan Allah Subhanahu wa taala dan kecintaan Nabi Muhammad, maka salatlah pada awal waktu. صلاة على وقتها. Salat حافظ عليها. Jagalah salat. لا تلعب والمؤذن يؤذن. Dan kita jangan bermain sedangkan orang azan sedang memandangkan azan. كان الصحابة إذا سمعوا حي على الصلاة وحي على الفلاح إذا رفع الذي يضرب به الأرض من آلة إذا رفعها لا يعيدها على الأرض يرميها خلفه. Saking hebatnya sahabat radhiyallahu taala anhu, apabila mereka mendengar azan sampai di hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, kalau mereka mengangkat cangkul, sudah diangkat, dengar azan, dengar suara itu, mereka tidak akan meletakkannya ke tanah lagi untuk mencangkul, tapi mereka langsung lempar dan bergegas untuk sholat. عرفوا عظمة الصلاة. Karena mereka mengetahui keagungannya sholat 5 waktu. ثم قال ثم أي يا رسول الله أي الأعمال. Kemudian sahabat Abdullah bertanya kepada Nabi, kemudian setelah sholat 5 waktu apa? Sholat tepat pada waktunya apa lagi wahai Rasulullah? قال بر الوالدين. Kemudian Nabi Muhammad SAW menjawab adalah berbaktinya kita kepada kedua orang tua kita. بر الوالدين مقدم على الجهاد. Berbakti kepada orang tua itu lebih utama daripada kita berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala. بر الوالدين مقدم على صوم النافلة. Dan berbakti kita kepada orang tua itu lebih agung dan utama daripada kita berpuasa sunnah. بر الوالدين مقدم على حضور مجالس العلم النافلة ليس الواجبة. Dan ketaatan kita kepada kedua orang tua kita itu lebih agung di mata Allah dibandingkan kita hadir di dalam majelis ilmu sunnah tapi tidak dalam majelis ilmu wajib. فإذا تعارض بر الوالدين مع أحد هذه الأعمال فقدم بر الوالدين وإلا فإنك عاص لله عز وجل وأنت تصوم وأنت تحضر المجالس وأنت تتصدق أنت عاص لله عز وجل. Jikalau bertepatan di antara kita berpuasa dengan kita berbakti kepada orang tua, maka dahulukanlah berbakti kepada kedua orang tua karena kita dianggap oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang maksiat sedangkan kita dalam keadaan berpuasa, sedangkan kita dalam bersedekah.
sedangkan kita dalam hadir pada majelis ilmu, maka kita dianggap kita telah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala karena kita telah membangkang kepada kedua orang tua kita. قال الله عز وجل وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Isra, wa qadha rabbuka ألا تعبدوا إلا إياه. Dan telah aku tetapkan dan tidak ada sembahan selain Allah Subhanahu wa taala, dan kepada kedua orang tua kita berbuat baiklah. توحيد أولا. Pertama, Allah Subhanahu wa taala memulai dengan ibadah dan tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. ثم بعد التوحيد ماذا؟ Kemudian apa yang Allah sebutkan setelah mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala? وبالوالدين إحسانا. Dan kepada kedua orang tua berbuat baiklah. ليس بالوالدين وسكت الله سبحانه وتعالى. Bukan setelah kedua orang tua Allah Subhanahu wa taala diam. إحسانا. Berbuat baiklah. لا بد من الإحسان مع الوالدين، ليس فقط أعطيهم الطعام أو الشراب أو مبيت ويكفي، لا بد من الإحسان وإلا فأنت لست من البارين. Maka dengan berbuat baiknya kita ke orang tua tidak cukup dengan kita memberi makanan saja, memberi minuman saja, dan kita memberikan tempat tinggal yang layak untuk kedua orang tua kita, tapi dengan tidak kesempurnaan. Maka dengan tidak kesempurnaan itu, maka kita tidak dianggap sebagai orang-orang yang berbakti kepada kedua orang tua kita. جاء في الحديث المشهور الذي فيه بأن أحد الصحابة لم يستطع أن ينطق بالشهادة لأن أمه ساخطة عليه. Di dalam kisah satu orang sahabat disebutkan juga di dalam hadis, sahabat itu di akhir umurnya dia tidak bisa menyebutkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah disebabkan karena kedua orang tuanya sedang marah kepada dia. هل تعرفون لما هي ساخطة عليه؟ Kenapa sahabat itu tidak bisa mengucapkan dua kalimat syahadat di akhir umurnya? لم يضربها. Dia tidak memukul daripada kedua orang tuanya. لم يقل له أف. Dan tidak mengatakan kepada orang tuanya di saat orang tuanya memerintahkannya. ما رفع صوته عليها. Dan tidak mengangkat suara atas kedua orang tuanya. ماذا قال؟ قال كان يأتي بالفاكهة ويخبيها عليها إلى زوجته. Disebabkan kenapa? Disebabkan pada suatu hari dia menyimpan buahan di dalam jubahnya untuk mengasihi istrinya melebihi daripada kedua orang tuanya. Maka istri itu sangat berbahaya. كان يفضل زوجته على أمه. Dan dia mengutamakan istrinya dibanding kedua orang tuanya. بسبب هذا لم يستطع أن ينطق بالشهادة. Karena sebab inilah dia tidak bisa mengucapkan dua kalimat syahadat di akhir umurnya. فكيف بالذي يضع أمه في دار المسنين؟ Bagaimana keadaan orang yang meletakkan kedua orang tuanya di panti jompo? نعوذ بالله من غضب الله. Kita berlindung kepada Allah daripada murka dan amarahnya Allah Subhanahu wa taala. فبر الوالدين واجب علينا ومن أحب الأعمال الله عز وجل. Dan berbaktinya kita kepada orang tua itu adalah amal yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan paling mulianya amal. ثم قال سيدنا عبد الله بن مسعود Kemudian Sayyidina Abdullah bin Mas'ud bertanya lagi setelah sholat pada waktunya dan berbakti kepada orang tuanya. Kemudian apalagi ya Rasulullah pekerjaan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala? فقال له النبي عليه الصلاة والسلام ثم الجهاد في سبيل الله. Maka Nabi SAW berkata, kemudian setelah dua itu baru berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala. انتبهوا إلى الترتيب. Maka hati-hati dalam tertib ini. الآن نحن نريد جهاد صحيح فلسطين نريد جهاد يهودا نريد صح. Sekarang kita mempunyai keinginan yang kuat kan, ingin membantu Palestina untuk memerangi Israel kan. لكن الذي يريد الجهاد وهو مقصر في الصلاة. Tapi kita tidak menginginkan orang yang ingin kekuatan untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala sedangkan dia sholat 5 waktunya aja bolong. هذا ما ينفع جهاده. Ini jihadnya tidak bermanfaat. الذي يريد الجهاد وهو يعصي الوالدين ما ينفع جهاده. Orang yang ingin berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala sedangkan dia membangkang kepada kedua orang tuanya, maka tidak ada manfaat jihadnya. لابد أن نصلح بيننا وبين الله وبين خلق الله لكي ننتصر. Maka dia harus memperbaiki hubungannya kepada Allah Subhanahu wa taala dan hubungannya kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala
supaya mereka nyampe. وليس معناه أننا لا نريد الجهاد بل نريده ولكن على أسسه. Bukan kita tidak menginginkan berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala, tapi yang kita inginkan adalah berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala atas asas dan hak. إن تنصروا الله ينصركم. Apabila kalian membantu menolong agama Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan menolong kalian. جاء في الحديث بأن الله عز وجل يقول في الحديث القدسي من أصبح مرضيا لي مسخطا لوالديه فأنا عنه ساخط. Maka datang daripada hadis qudsi, hadis yang dari Nabi Muhammad mendapat langsung dari Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya barang siapa dan dia hidup di pagi hari sedangkan dia kepada Allah Subhanahu wa taala ridho dan membenci kedua orang tuanya, maka Allah akan benci kepadanya. فكيف ينتصر الذي الله عنه ساخط؟ كيف ينتصر في الجهاد؟ Gimana orang yang ingin perang di jalan Allah Subhanahu wa taala sedangkan Allah membenci kepadanya? ومن أصبح مسخطا لي مرضيا لوالديه فأنا عنه راض. Barang siapa yang hidup di pada pagi harinya benci kepadaku, kata Allah Subhanahu wa taala, tapi dia berbakti dengan sebaik-baiknya bakti kepada kedua orang tuanya, maka ketahuilah bahwasanya aku kepada mereka ridho. Allahumma arda 'anna. Ya Allah, berikanlah kami keridhaan. Wa ardi 'anna walidina. Dan berikanlah keridhaan kepada kedua orang tua kami. Qulu amin. Amin. Turidu ridha Allah, qulu amin. Keridhaan Allah, katakan amin. Wa yakfi huna kana mawjud akhar. Cukup sampai di sini karena waktu sudah larut malam. Nas'alullah an yutimma 'alaina bil khair insyaallah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan kebaikan kita.